Lecisz, Dawid. Przejazd. Przelot. I kanka. Taki tabletop. Masz jeszcze pół minuty, Dawid. No really stop. Dawaj, Dawid, jeszcze 15 sekund. Próba foot jump tail whipa, było tam lekko za ślisko, ale leci dalej. I bar spin do fejki, brawo, wyszło mu. Dobra, dzięki wielkie, Dawid, będziesz miał jeszcze drugi przejazd, a my zaczynamy od nowa, czyli z numerem 9. Mają taki etykiet na tej To jest zawodnik z numerem 12, Dawid Janowski. I bar spin. Do 3 szóstki i prawie odkręcił. Dobra, jeszcze masz 20 sekund, chłopie, dawaj. One foocik taki, wyciągnięty dość. Dobra, jeszcze 10 sekund, dawaj ostatni trik. I zaraz będzie ostatnia grupa MTB, potem krótka przerwa i będą finały kategorii najpierw MTB, a potem BMX, czyli to, co tygryski lubią najbardziej, będzie się działo. A Dawid Janowski, ostatni trik dla Ciebie. Przygrywa nam DJ Fresh w wykonaniu Grillex, leci ino Skrillex. Dobra, Dawid, dzięki wielkie, brawa dla niego i ostatnia grupa.